Сире Тутарстанри Аксу районӗнчи Максимовсен Хӗр Якку ҫемье ушкӑнӗ кӗреке юррипе паллаштарать. Ертӳҫи Елена Кондюкова. Максимовсен хӗр Якку ҫемье ушкӑнӗ пулчӗ. Халӗ Чӑваш Республикин Етӗрне районӗнчи Ивановсен Выйгӑт ҫемье ушкӑнӗ те сцена ҫине васкать. Тор лашине ӑҫта тӑратас ӑна юрри. Ертӳҫи Лев Иванов. Эпӗ сана аттепе аннепе паллаштарӑп, вӑрласа киле кӗртӗп. Эпӗ сана юратмастӑп. Ничего, эп юратни те ҫитет. Атя, халех эп сана паянах халех вӑрласа кӗретӗп. Аттепе аннене те каланӑ, кӗтеҫҫӗ. Эпӗ сана юратмастӑп. Зато эп сана юрататӑп. Ой! Ах, Ярка! Каччӑсем! Ну, каччӑсем! Антракт! Антракт? Антракт! Антракт! Так. Мне туда надо пойти. Курас терӗм. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем концертӑн иккӗмӗш пайне Чӑваш Республикин Комсомольски районӗнчи Шурӑмпуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ Сапаланчӑк сӗлли хӑна юррипе уҫать. Ертӳҫи Галина Степанова. Шупашкарти музыка училищин фольклор уйрӑмӗнчи студенчӗсем сире саламларӗҫ. Халӗ вара Ҫӗнӗ Шупашкарти Теветкел халӑх фольклор ушкӑнӗ вирьялсен Ах-тор ҫырлах-тор лашийӗ хӑна юррине парнелет. Ертӳҫи Альбина Алексеева. Каҫарӑр тархасшӑн. Ах-тор ҫыра тулаши мар, анатрисен хӑпарас мар ҫӳлӗ те тусем ҫине. Вообще, она Или она Ҫӗнӗ Шупашкарти Теветкел халӑх фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Чӑваш Республикин Йӗпреҫ районӗнчи Йӑлтӑм фольклор ушкӑнӗ нумай пулмасть йӗркеленнӗ пулин те, пирӗн Иксӗлми ҫӑлкуҫсем конкурса хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Пирӗн униче хурӑнлӑх хӑна юрри, ертӳҫи Геннадий Степанов. мана хӑвӑртрах шыраса тупать, хӑй ытамне илет, ҫавна качча тухатӑп та. Ку-ку! Каҫарӑр. Каҫарӑр, Сцена ҫинче Чӑваш Республикин Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ӳнер халӑх фольклор ушкӑнӗ сире хӑйӗн юррипе саламлать. Атя, карчӑк, такмаксем, ертӳҫи Анна Николаева. Кӗтсе илер, хисеплӗ тусӑмӑрсем! Сӗнтӗрвӑрри районӗ Ӳнер халӑх фольклор ушкӑнӗ. Савнӑ тӑвансем килсессӗн управ юррӑмсене кӑлартӑм. Сарӑ сак ҫине сарса суйларӑм, суйла кӑна суйла юрларӑм. Чӑваш Республикинчи Елчӗк районӗнчи Эткер фольклор ушкӑнӗ Юхам шыва хирӗҫ ятлӑ Яманчурел тӑрӑхӗнчи хӑна юррипе тухать. Ертӳҫи Ольга Саврасова. ҫинчи саркайӑк хӑна юррипе сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин Йӗпреҫ районӗнчи Ахах фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Мария Тимофеева. Йӗпреҫ районӗнчи Ахах халӑх фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Халӗ вара сцена ҫинче аякри хӑнасем. Кӗтсе илӗр, Тутарстанри Ҫыр Чӑнлӑ хулинчи Чӗкеҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ. Шӑнкӑр кӑна шӑнкӑр, вырӑнти хӑна юрри. Ертӳҫи Елена Кондюкова. тӗлӗнтер. Кама илетӗн вара? Пӗлместӗн пуль. Эпӗ те авланатӑп. Ан тӗлӗнтер, кама качча илетӗн вара? Халех куратӑн. Чунӑмҫӑм, ӑҫта эсӗ? Чунӑмҫӑм! Еплерех илемлӗ. А санӑн мӑшӑру ӑҫта вара? Манӑн та Пулас кунта. мӑшӑру. Халех куратӑн. Чунӑмҫӑм, эп кунта. Чунӑмҫӑм, ӑҫта эсӗ? Чунӑмҫӑм. Ау! Эпӗ те качча тухатӑп. Ох, япала! Вара мӗн, тӳрех виҫӗ туй пулать-им? Ага, виҫӗ туй! Туй, туй, туй тесе пурнас йытта вӗлерсе пропан туса килтӗмӗр. Чол хӑлара чол хаклӑ, пирӗн ялта хӗр хаклӑ. Юнӗ хӗре шыраса ҫакӑнта ҫити килтӗмӗр. Ах, хайхи, туй килет, туй! Э, туя туй пек тумалла! Туй юрри халь пулмалла! Атя. Маттур, молодцы. Чӑваш Республикин Элӗк районӗнчи Палинкке халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Лидия Филиппова. Сӑрнайпа калаканӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Епифанов пулчӗ. Ертӳҫи Зоя Виноградова. Чӑваш Республикин Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Галина Челкова. Чӑваш Республикин Канаш районӗнчи Шевле халӑх фольклор ушкӑнӗ ертӳҫи Людмила Маскина. районӗнчи Шевле халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Людмила Маскина. Халӗ сцена ҫинче Чӑваш Республикин Патӑрьел районӗнчи Ҫӑлкуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Владимир Верликов. Юрут юртать, ҫул юлать, ҫын пурнать, ят юлать. Эпир кайсан мӗн юлать? Мӗн выляни кукри ҫав юлать. Эпир мӗн выляни кулнисем кайччӑр ӗмӗр тӑршшӗне. Мӗн юрлани ташланисем кайччӑр хула тавкине. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ тӑвансем, тавтапуҫ сире пурне те паянхи концерта илем кӑтартса иртекен артистсем. Эсир, хисеплӗ радио итлекенсем, пире курса итлесе ывӑнтӑр та пулӗ. Ывӑнмарӑр-и? Вӑл сирӗн кӑмӑлшӑн тавах. Паллах, шӑнӑҫма йывӑр, ӳлӗмчен тата анлӑрах уй-хире ҫутҫанталӑка тухӑпӑр. Халӗ эпӗ микрофон умне чӗнесшӗн кӗске сӑмахпа-и, вӑрӑм сӑмахпа-и Олег Иванович Прокопьева, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, пирӗн Чӑваш наци радио пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен килнӗ Пушкӑрт ушкӑнӗн ертӳҫи Владимир Матвеевич Яковлев, вӑл та кӗске сӑмах каласшӑнччӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи каччӑ Пелепей хулинче пурӑнать. Питӗ пултаруллӑ пайтаҫ, бизнесмен. Вӑл ҫакӑнта килме хӑйӗн ушкӑнӗшӗн сахал мар укҫа тӑкрӗ. Кӑшт кӑна ларма кӗтсе илме пултаратӑр-и пирӗн сӑмаха? Вара эпир вӗҫех каятпӑр. Хисеплӗ тӑвансем, юратнӑ чӑвашсем! Паян чӗрере капланса килекен туйӑмсене сӑмах ҫине куҫарма ҫав тери хӗн. Сирӗн пек ҫавра юрӑ юрлакансемпе тупӑшма май ҫук тӗрӗссипе. Эпӗ телейлӗ. Ман шутпа, эсир те телейлӗ пек туйӑнать. Ҫапла-и? Сирӗн ҫине пӑхатӑп та, сирӗн тумӑрсене куратӑп та, ташшӑрсемпе пӗрле ура ташлать те, сирӗн юррӑрсене итлетӗп те, мӗнле илемлӗ вӗт-ха эпир, чӑвашсем, тетӗп, хамӑра хамӑр мухтаса. Эсир илемлӗ, вӗсем илемлӗ, курӑр-ха, таҫтан-таҫтан пухӑннӑскерсем, ҫывӑхрисем те, аякрисем те пур паян пирӗн патра. Тен, ҫитес вӑхӑтрах тӗнчен ҫичӗ тӗрлӗ кӗтесӗнчен, ҫичӗ тинӗс леш енчен килекенсем те пулӗс-ха. Эпир ҫакӑн пирки шанса тӑратпӑр. Тен, сире сӑмахне пама та тивӗ ҫапла пулӗ тесе. Пирӗн ҫунатсем сарӑлӗҫ. Сирӗн юррӑрсем тата ытларах тымар ярӗҫ пирӗн пурнӑҫра. Вӗсем пире пурӑнма вӗрентӗҫ, пире телейлӗ тӑвӗҫ. Эпир хамӑр юрӑмсемпе, хамӑр тымарпа телейлӗ пулма тивӗҫ ҫынсем. Эпир чӑвашсем ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ ентешсем, юрӑ итлекенсем, юрӑ юрлакансем, ташлакансем, пире савӑнтаракансем. Чӑнах, ҫак чӑваш юррисем, ташшисем пире чӗрене ӑшӑтаҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Эпир, эпир кам? Эпир чӑвашсем. Эпир хамӑр хыҫҫӑн йӗр хӑваратпӑр. Ҫакӑн пек уява ирттерсе, ҫакӑн пек ҫынсемпе чӑнах ӗҫ вӑл мӗн? Ӗҫ вӑл ӗҫлекен ҫынна юратать. Ҫапла вӗт? Акӑ вӗсем тытрӗҫ те ӗҫе турӗҫ. Эпӗ те килтӗм Пушкӑрт ҫӗрӗнчен, куртӑм паянхи уява и хама валли пӗчӗк кӑна паллӑ турӑм. Сирӗнпе пулас килет. Тавтапуҫ сире. Мӗне хаклӑ тӑванӑмӑрсем, шел пулин те, пирӗн сывпуллашмаллах. Тепӗр ҫулталӑкран каллех тӗл пулас кӑмӑлпа, ӑшӑ туйӑмпа эпир сывпуллашатпӑр. Сирӗн пурнӑҫӑр яланах ӑнӑҫуллӑ пултӑр, чӑваш юрри-кӗвви чунра пултӑр, чӑваш сӑмахлӑхӗ пире малтан мала туртса пытӑр, чӑвашлӑх тӗп илтӗр пирӗнте, пирӗн ачасенче. Малашлӑхӗ пысӑк пултӑр пирӗн чӑваш халӑхӗн. Тавтапуҫ сире. Сывӑ пулӑр. Паянхи фестиваль-концерта Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Чӑваш тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Зинаида Козлова, Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин фольклор уйрӑмӗнче вӗренекенӗсем, ертӳҫи Людмила Петухова хутшӑнчӗҫ.